Sebuah film yang menceritakan tentang seorang anak dari keluarga kaya raya pergi ke tanah kelahiran ibunya untuk menjalankan bisnis keluarganya. Namun dia menemukan masalah yang melibatkan perasaan hingga keimanannya. Dan semua masalah tersebut bermuara pada sebuah bela diri asli tanah Bugis Makassar bernama Tarung Sarung. Oke okay guys, sebelum kita lanjut ke alur ceritanya, ada baiknya nih siapin dulu kacang kuaci permen cang cimen. Dan sumbalan kuping alias pria agar kalian merasa nyaman dalam menikmati alur cerita ini. Dan semoga cara saya bercerita dapat menghibur hati kalian yang mungkin sedang galau karena pacar nggak mau diajak balikan. Ceritanya berawal ketika ada dua orang pria sedang melakukan ritual si gajang laleng lipah. sebuah ritual yang menyatukan dua pria di dalam satu sarung untuk bertarung dan adu kekuatan menggunakan senjata badik hingga keduanya sama-sama mati ataupun salah satu dari mereka yang mati. Di sisi lain, jauh setelah pertarungan mematikan tersebut, digelarlah kejuaraan tarung sarung di Makassar. Dan kejuaraan tersebut dimenangkan oleh seorang pria campuran berdarah bugis bernama Sandrego. Ceritanya berlanjut ketika ada seorang anak dari keluarga yang sangat kaya raya dan banyak dikawal oleh bodyguard bernama Denny. Berkelahi di sebuah klub malam karena sang pacar yang bernama Gwen digoda oleh seorang pria. Gwen, yang seorang YouTuber, merekam perkalian tersebut dan mengunggahnya ke YouTube, sehingga Ibu Denny Dinaruso mengetahuinya dan meminta Denny untuk memperbaiki dirinya sekaligus menjalankan bisnis keluarganya di Tanah Bugis, Makassar, tempat kelahiran sang ibu. Denny juga tidak diizinkan membawa bodyguardnya dan terbanglah Denny ke Tanah Bugis, Makassar. Sesampainya di bandara, Denny dijemput dua orang karyawan kontraknya yang culun katrok dan ancur bernama Tutu dan Gogos. Tutu dan Gogos segera mengantarnya ke sebuah hotel yang biasa aja. Di sisi lain ada seorang gadis cantik bernama Tenri yang dilamar oleh Sanrego. Sesuai adat orang Bugis, gadis mempunyai mahar sesuai dengan permintaan orang tuanya. Orang tuanya mengatakan pada Sanrego kalau Tenri dimargan senilai 500 juta dan tidak bisa ditawar. Hal itu dikatakan oleh orang tuanya agar Sanrego tidak dapat menikahi Tenri. Karena orang tuanya tahu kalau Tenri tidak menyukai Sanrego. Denny pergi ke tepi pantai tempat yang akan dibangunnya menjadi sebuah hotel. Denny melihat Tenri yang berparas cantik dan langsung terpesona olehnya. Denny membantu Tenri yang kesulitan berbicara dengan turis asal China yang membuang sampah plastik sembarangan. Dan perkenalan itu pun dimulai. Di malam harinya, Denny bertemu lagi dengan Tenri di sebuah acara kesenian adat yang diselenggarakan di tepi pantai. Lalu Denny dan Tenri mencoba tarung sarung. Ketika itu datanglah Sanrego dan anak buahnya menghampiri mereka. Sanrego cemburu dengan Denny dan menantang Denny untuk tarung sarung. Namun, hal itu tidak terjadi karena Tutu dan Gogos memisahkannya. Keesokan harinya, Denny bertemu Sanrego kembali di tepi laut dan segera menantang Denny untuk tarung sarung. Denny lalu menerima tantangan Sanrego. Denny lalu dipukul habis-habisan dengan Sanrego hingga terjatuh. Sandrego mempermalukan Denny dengan memfoto wajah Denny yang menangis kala itu. Lalu datanglah Tenri membela Denny yang telah babak belur. Denny yang tak tahan dipermalukan bergegas ingin segera pulang ke Jakarta. Namun ketika itu datanglah Tenri yang menceritakan bahwa Sandrego berkali-kali melamarnya. Sandrego cemburu dengan Denny yang dekat dengan Tenri. Mendengar hal itu Denny mengurungkan untuk kembali ke Jakarta dan meminta dicarikan guru untuk belajar tarung sarung. Denny ingin membalas dendamnya kepada Sanrego Tenri ingat bahwa paman dari Temi temannya yang culun dan katrok sangat jago dalam tarung-sarung Denny bertanya sejago apa paman Temi Dan Temi pun memberitahu bahwa pamannya yang bernama Pak Holid adalah orang yang selalu menang dalam melakukan pertarungan si gajang laleng lipa Akhirnya Denny pun bertemu dengan Pak Holid Pak Khalid mau mengajarkan Denny jika Denny tidak membayarnya dan Denny mau tinggal di musola. Denny yang tidak percaya dengan Tuhan menolaknya. Lalu Tenri yang mendengar itu tersebut marah dan meninggalkan Denny. Denny melihat Sanrego sedang buang air kecil di jamban pinggir empang. Untuk melampiaskan dendamnya, Denny menendang jamban tersebut hingga rubuh dan Sanrego pun terjatuh ke empang. Sanrego lalu meminta anak buahnya untuk mengejar Denny Hingga masuk angkot dan memukulinya hingga bebak belur Lalu datanglah Pak Holid dan segera masuk ke angkot tersebut Pak Holid lalu menghajar anak buah Sanrego habis-habisan Lalu membawa Denny ke musholah dan mengobatinya Denny terbangun dari tidurnya dan berterima kasih dengan Pak Holid Dan ketika itu datanglah Sanrego yang marah dengan anak buahnya membawa panahan Sanrego ditantang Pak Khalid untuk bertarung dengan Denny yang telah diterima menjadi muridnya di ajang turnamen tahunan Tarung Sarung di Tanah Bugis, Makassar. Denny yang mendengar hal itu kaget bagaimana dia bisa mengalahkan Sanrego jika hanya berguru selama satu bulan. Pak Khalid menasihatinya, tak ada yang tak mungkin jika Allah mengizinkan. Pak Khalid mengajarinya mengisi air, menangkap nyamuk dan memberesi sandal-sandal jamaah musholah yang telah diberantakinya. Tetapi Denny tidak diperbolehkan menggunakan tangan namun hanya dengan kaki. Keesokan harinya Denny pergi menemui Tenri untuk meminta maaf karena dia tidak mempercayai Tuhan. Tenri pun memaafinya dan mengajak Denny ke rumahnya. Saat itu Tenri bercerita kalau Sanrego datang kembali ke rumahnya dan berkata kalau dia akan segera menikahi Tenri dengan memenangkan hadiah tarung-sarung yang sesuai dengan harga Tenri yaitu 500 juta rupiah. Denny berkata kepada Tenri kalau Sanrego tidak akan menikahi Tenri karena turnamen tarung sarung tersebut akan dimenangi oleh Denny. Namun Denny berpikir bagaimana dia akan menang dalam turnamen tersebut karena berhari-hari Denny hanya disuruh mengambil air, menangkap nyamuk dan memberesi sandal dan tidak diajari sama sekali cara bermain tarung sarung. Denny sangat bosan dan memprotes kepada Pak Khalid. Lalu Pak Khalid meminta Denny untuk segera mengambil sarung dan mereka pun akhirnya masuk ke dalam sarung. Denny diminta memperagakan cara menangkap nyamuk dan mengambil sendal dengan kaki. Denny kebingungan karena tiba-tiba dia langsung bisa bermain tarung sarung. Pak Khalid menjelaskan bahwa Denny selama ini telah mempelajari inti dari tarung sarung, yaitu pukulan dan kelihayan bermain kaki. Denny pun akhirnya berterima kasih dengannya. Keesokan harinya Denny diajak Pak Khalid untuk menaiki sampan dan memintanya untuk berlatih keseimbangan di atas sampan. Semakin lama Denny semakin lihai dalam melakukan tarung sarung. Denny diajak ke tempat saat ketika Pak Khalid melakukan si gajang laleng lipa dan menceritakan saat itu Pak Khalid dengan saudaranya bertengkar karena memperbutkan seorang gadis dan memutuskan untuk melakukan hal tersebut untuk menyelesaikan masalahnya. Dia sangat menyesal karena telah membunuh saudaranya sendiri dan karena itu untuk menebus dosanya, Pak Holit menjadi penjaga musola atau marbot. Dini dan Pak Holit kembali berlatih hingga terdengar suara ajan. Pak Holit lalu berhenti untuk sholat di atas karang, dan ketika itu ada seekor ular besar yang datang. Dini yang sangat histeris memberitahu ke Pak Holit, namun Pak Holit tetap kusuk walaupun ular tersebut menggigit kaki Pak Holit. dan lalu memberikan penjelasan kepada Denny. Kalau ular tersebut tidak akan melukainya karena dia sedang menghadap sang pencipta. Denny yang mendengar nasihat Pak Khalid akhirnya sadar dan meminta Pak Khalid untuk mengajarinya sholat dan beribadah sesuai ajaran Islam. Denny semakin bersemangat berlatih tarung sarung demi tenri dan memenangkan turnamen tersebut. Dan akhirnya turnamen tersebut dimulai. Denny selalu menang dengan lawannya saat babak penyisihan. Begitu juga Sanrego tak terkalahkan sampai pada babak final mereka bertemu. Sanrego dan Denny bertarung dalam tarung sarung, namun saat itu mental Denny jatuh karena mungkin Denny udah takut duluan dengan Sanrego. Hingga Denny melupakan apa yang sudah diajari Pak Khalid. Sampai akhirnya Denny dipukul dan hampir terjatuh ke lantai. Saat itu Denny baru mengingat apa yang sudah diajari Pak Khalid dan membalas semua pukulan Sanrego hingga Sanrego jatuh pingsan dan wasit menghitungnya hingga hitungan ketiga. Sanrego tidak bangun. Wasit pun memutuskan bahwa Denny lah pemenangnya. Sanrego lalu terbangun dari pingsannya dan memprotes wasit kenapa tidak menghitungnya sampai 10. Sanrego yang merasa dipermalukan meminta Denny melakukan si gajang laleng lipa. Anak buah Sanrego lalu mengeluarkan anak panah, badik dan meminta semua penonton untuk tidak keluar dari tempat itu. Denny yang merasa ketakutan meminta pertolongan ke Pak Khalid dan berkata ini bukan olahraga ini bunuh diri lalu Pak Khalid mencoba menenangkan Denny dengan menasihatinya mati di tangan Allah bukan di tangan preman Sanrego memberikan badik kepada Denny Denny mengambil dengan penuh rasa takut hingga gemetaran dan membuang badik tersebut Denny mengingat kejadian pada saat Pak Khalid digigit ular dan Denny mencoba berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Denny membuka sarung tangannya dan memperagakan seolah-olah berwudu dan sholat. Sanrego yang melihat hal tersebut langsung melesatkan badiknya ke arah kiri namun tidak mengenai Denny yang hendak ruku. Sanrego lalu ingin menusuk punggung Denny dan Denny pun berdiri tegak kembali. Hingga kepala Denny mengenai dagu Sanrego hingga terpental keluar dari sarung. Melihat hal tersebut lalu Pak Khalid memanfaatkan situasi dan melawan anak buah Sanrego. Anak buah bodyguard Ibu Deni pun yang ikut menonton turnamen tersebut membantu melawan semua anak buah Sanrego hingga polisi datang dan semua bersorak atas kemenangan Deni. Di akhir cerita, Deni yang hendak pulang dipanggil oleh Tenri. Tenri memberikan walkman kesayangannya. Deni pun mendengarkannya. Ternyata rekaman suara Tenri yang senang karena Deni telah mengenal Tuhan. Menjadi lebih sempurna untuk Tenri. Dan Tenri mengatakan akan selalu menunggu Denny untuk kembali ke Makassar. Dan cerita pun berakhir. Oke guys sekian dulu alur cerita dari Kucerito geng. Semoga kita dapat mengambil pelajaran dari cerita film Tarung Sarung tersebut. Dan semoga dapat menghibur kalian. Jika kalian suka dengan cara saya bercerita. Bolehlah di like, share, subscribe, dan komen. Agar channel ini semakin berkembang. Dan selalu dapat memberikan cerita film-film terbaik nasional maupun mancanegara. Sampai jumpa lagi di alur cerita selanjutnya salam KU Kucrit oge okay.